فاتحة. وبارك وسلم عليه. يا ربنا وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дела веза, Дела шеца хьаьжна, дукхалло, хӀуммалмея, лазо, лазо, дика вай Дела, хӀума Дела. Веза волчу Дала шен къинхетамца вай вайна, Дела салам хуьлда Дела елчун. Дела елчун доьзалш вай вай. Дела елчунах дӀахӀоттор веза вай, устазан вовшах волчу Ӏовдал Карима. Дела елчун тӀе ваха болу шераш, эвлаяаш, тӀерикъаташ, маслаӀаташ. Дела елчунах шен устаз вовшах волчу Ӏовдал Карима дуьнен чу эхарт. Оцу вай шапаӀатан. Дела Исраил бели вай, Ибрахим бели, Аймани бели, Якуна бели, Абдуршитна бели, Ахмадна бели, Яксотина бели, Дела шеца хьаьжна, Бохина бели. Везан Дела, Дела цхьаъ еш, Элча бакъ веш, шен устаз къобал веш, дуьнен чу эхарт, эхарт. Массаьрга а кхача. Везан Дела, воккхал Дела, къобал веш. Хьайн дуьхьа лаьцна цунна деш де, хьокху бакъдолуш деш де, Мухьаммад умматан деш де. Абдулхьамид. الفاتحة. اللهم صل على اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Дала могушалла, синкхетам лаьцна. Бакъду, хӀара са оьшучун йоккха Ӏуьйре ю, хӀара оьшучун боккха пайда бу. Дала хӀара са оьшучун хӀара Ӏуьйре ма йийша.